Terminé de andar a las Indias de los caníbales. Hace 5 siglos, Colón nombró a esta isla de la Trinidad. A solo 10 kilómetros de Venezuela, es la más austral del Caribe. Trinidad, hoy, con sus apenas 5.000 kilómetros cuadrados, alberga, junto a Tobago, una población de 1.300.000 personas, un cuarto de las cuales vive en la capital, Port of Spain. Fue en 1498 cuando Cristóbal Colón descubrió esta isla, Trinidad. Este es el panorama que se divisa desde San Jorge, a cuyos pies está la capital, Port of Spain. Sin embargo, Puerto España no fue la primera capital de la isla de Trinidad. San José de Oruña, fue la primera capital española en la isla de Trinidad, hasta que en 1747 el gobernador don Pedro de la Moneda decidió cambiarla a su actual emplazamiento, Puerto España. La huella española en Trinidad es escasa. Ya a finales del 18 se arraigaron los colonos franceses y finalmente, hasta la independencia de 1962, fue Gran Bretaña quien acabó dominando Trinidad. Y este es el Fuerte Chacón, el último vestigio español de Puerto España. Fue construido por el último gobernador, don José María Chacón, casado, por cierto, con una negra y con hijos mulatos. Chacón fue quien tuvo que capitular ante los ingleses por su superioridad naval, 18 barcos contra 5, en 1797. Bajo los restos del fuerte Chacón se alza el barrio de La Ventil, un cerro plagado de ranchitos, eufemismo de casuchas, con población negra, la mayoritaria de Trinidad. Los descendientes de los antiguos esclavos del azúcar aún hoy viven su marginación en las alturas que dominan Puerto de España. Pero una vez al año los negros de La Ventil se desquitan. Durante el Mas de Trinidad bajan al centro las grandes bandas de latas, invasores, renegados, desesperados,
nombres de estas steel bands que todavía causan impresión, aunque su Black Power hoy solo sea un musical poder de color. Aquí las llaman pan, sartenes, instrumentos que nacieron tras la Segunda Guerra Mundial en Trinidad. Hoy son orquestas de hasta 150 músicos capaces de sacar 2 octavas y media de distintos tonos y semitonos. Al principio desde viejos bidones de basura a cajas de galletas. Ahora los diversos pans compiten en fuerza e imaginación melódica. Sin pan no hay más en Trinidad. Sobre zancos bailan los moco yumbis, personajes del mas que viene del patois francés masquea, y significa disfrazarse por y para el carnaval. Carnaval de todos los trinitarios, incluido el 1% de la élite blanca, que ya empieza con sus fêtes, sus fiestas, como esta del castillo Stolmayer de Puerto de España. Look, let me tell you something, maybe. You have too much fun for money, and they always employ with the government. They are there in the force of the regiment. Pero pese a la dominante negra del MAS, cuando llega el viernes de carnaval en Cuba, un pueblo azucarero al sur de Puerto de España, es el elemento indio de la India el que protagoniza el más tradicional, el Yap Yap o Danza del Diablo. Tras la abolición de la esclavitud negra hace 150 años, indios de Uttar Pradesh y Bihar fueron contratados para reemplazar a los negros emancipados. Esta noche de más se enfrentan las mojigangas a latigazos, pero sin farsa alguna, es el látigo del patrón invertido. También en Cuba salen a relucir las ancestrales peleas a palos de los antepasados congos y yorubas africanos. Este es el taller de Aleluya, una de las bandas de más. Sábado graso por la mañana. Hoy todo el afán se cifra en los disfraces. Se ultiman los fantásticos trajes que se venden a veces a razón de 40.000 pesetas. Pero no es nada para la mascarada que se avecina y para la polémica que está servida. Retorna el viejo fantasma del más prohibido por obscenidad en 1880. Hoy hasta 40 pastores evangélicos han denunciado que usar el nombre Aleluya es blasfemo. Sin embargo, el autor de Aleluya es Peter Minshall, diseñador de los trajes de la inauguración de la Olimpiada de Barcelona y el Campeonato Mundial de Fútbol de Chicago. En su bella casa de Puerto de España, Peter Minshall da la razón de su Aleluya. Now, more than ever, it is your duty and your task as an artist to find ways and means of giving people reason to celebrate. In the middle of the darkness, that is when you most need to turn on a light.
even though it defies all logic. And my own people came to me on Ash Wednesday and found a person who was filled with energy and delight and who was saying, we have a job to do and we have a whole year to do it in. And a week and a half later, I am literally turning a corner and on a white banner in gold letters, the word is presented to me, hallelujah, and I know it is right. Pero todavía en Sábado de Más, la controversia se convierte en parodia. En el Gran Teatro de Puerto de España, un pasta o pastor evangélico se indigna, increpa y se lleva la palabra aleluya. Pero el grupo de Minshall no pasará. Porque aleluya desafía la degradación, la bajeza, la vulgaridad, la violencia, la profanación, el despojo, la pobreza, la corrupción. Aleluya. El triunfo para Minshall. Alison Brown, su máscara líder femenina, es elegida reina del más. Y Hiram Cox, de Alba Mística, el monarca. Todo seguido, el domingo graso, ya desde temprano, las calles de Puerto de España se llenan de fantasías. En el barrio de Woodbrook, los trinitarios del país desde donde se buscó el Eldorado, ahora liberan el color de su imaginación. Black gold, which is oil. If you take oil and you throw it on the water, you get the black, you get gold, you get in various colors. But we choose to play just black gold, right? You have white gold, you also have black gold, which is oil. Well, she's representing the oil. You see the gold and the different gold in the feathers, the gold in the rhinestones, the gold in the appliques, and things like this. Right? Okay. Move it to the left. Move it to the right. Move it to the left. Move it to the right. Everybody, don't stop, don't stop, don't stop. El domingo carnavalesco ya se anima con los lujos donde los trinitarios vuelcan de todo. Terapia colectiva, fantasía, ansias de olvidarse de que el precio del petróleo ha bajado y con él la calidad de vida. Los trinitarios, con todo, van a regar de nuevo sus raíces. Negros la mayoría, pero también otros colores se juntan contra la mojigatería y la coerción. Como cuando los esclavos, apenas liberados, se desahogaron contra los blancos en el viejo Cambulé, sin saber que hasta los blancos querían ser negros en más, y las blancas imitar incluso a sus doncellas mulatas.
Lara. Put up your butt like Lara. Raise your butt like Lara. Put up your butt like Lara tonight. Mighty Sparrow, poderoso gorrión, canta This is Madness, esto es la locura. El calipso nació también en Trinidad, de los viejos cantos de trabajo de los esclavos y de los espirituales sango, y poco a poco se transforma en sátira de costumbres, en vía de escape político-social. Esta es una farsa de democracia, canta Gypsy. A mediodía del domingo aún es seguro Puerto de España para los niños que juegan a su antruejo particular por la Plaza de la Independencia. Pero otra cosa es el verdadero comienzo del Mas de Trinidad, el Jouvert, la apertura a las 2 de la madrugada entre domingo y lunes de carnaval. Es cuando más afloran las raíces de la antigua orgía liberatoria. Son los Negejadean, negros de jardín o huerta, que hoy se burlan de todo. Los pisanlí, meacamas, van más lejos. Y el wine trinitario que pasa a la lambada. Hace solo un siglo los ingleses prohibieron esta madrugada, pero año tras año volvió todo, oscuramente. Para la inauguración del Carnaval de Trinidad, la gente a las 2 de la madrugada se pinta realmente de todos los colores. No va ahora de disfraces rebuscados. Es ole más, viejo más, hay que pintarse a semejanza de los negros de la zafra colonial. Yab molasi, melazas diabólicas, hoy tintes sintéticos. O si no, las máscaras demoníacas se hacen con lo más primordial. Barro. Así fue y es el ole más que más de una vez inquietó al gobierno de su majestad. Es Jouvert Morning, cuando el más de Trinidad se transforma de nuevo. Por la calle se exhibe, se insinúa. En el Parque Sabana se aglutina y explota. Bailan sin tregua, que este más no es para toda la vida y pasado mañana hay que trabajar. Como en el viejo antruejo español del 700, agua va, pero son los bomberos quienes usan aquí las refrescantes mangueras. Mientras los Yab Molasi ya son grasa pura, este paisano hasta usa aceite de coche. Let me hold your wine.
Da para más. En la noche del lunes lardero tocan Soca, mezcla de soul y calipso, en un concierto multitudinario. En paralelo, última rienda suelta al exceso de la fantasía. Esta es la máscara masculina triunfadora, Alba Mística. Más el penúltimo desfile de reyes y reinas. El martes graso por mediodía da pena que esto se esté acabando. Hay que descansar brevemente de tanta bacanal. Carnival to me is a bacanal. En el centro de Puerto de España la gente pasea, comenta, come helados y se refresca como puede de sus 26 grados a la sombra. Y toma fuelle para el last lap, el último salto de medianoche. Se está quemando la última energía. Hasta bajo el retrato del Ras Haile Selassie se apuran los últimos minutos del Mas de Trinidad. El límite marcado por la policía debería ser la medianoche en punto. Sin embargo, a las 12 menos 10, el carnaval de Trinidad ha terminado. Y empieza el silencio y el tiempo para echar de menos. It's over now. That's all right. I'm gonna miss you. Yeah. What can I say? Empieza a ver caras apagadas y dolores de pies. Todo un año de espera en Puerto de España para otro más. De modo que el miércoles de cenizas, la Catedral Católica de Puerto de España se llena también para recibir el polvo que aquí es grasa negra. El propio obispo de Puerto de España celebra con el pueblo que ya ha llegado la rebaja de la cuaresma. Tras las cenizas ya no resuena el aleluya profano. Y sin embargo, los trinitarios irreductibles aún desean su resopón de más. Acuden en masa a la playa de Maracas. Es un supuesto relax tras tanta excitación. Porque sigue la soca a todo volumen. Siguen las ganas. Procede el carnaval ya sin otro disfraz que el cuerpo desnudo, bailando entre las olas.
mientras el MAS de Trinidad se va quedando en el recuerdo.